Horas, bangsa Batak, perdebatan seru di kalangan praktisi adat Batak tentang pemahaman dan pemberlakuan tulang rorobot dan tulang mangihut. Ada juga pemahaman tentang hula-hula anak Majai dan hula-hula Simajukot. Sebelum kita bahas lebih dalam, jangan Anda skip, jangan scroll kawan. Ini penting karena perbedaan pemahaman ini justru akan memperkaya kita bahwasanya adat Batak itu dimulai dan dilaksanakan karena kebiasaan. Gabedo aka natua-tua di luar pahae, di luar lagu boti, di luar balige, di silidung nang di samosir, song-song nang di humbahas, mangulahon adat nang somal di gabihon nasida. Sonari suku-sukun, ise dotahe tulang rorobot. Jala ise do muse tulang mangihut. Napatuluhon ise do muse hula-hula anak Majai. Dos de dohot hula-hula naposo, manang hula-hula persiat, dungi muse ise mamuse hula-hula Simajukot. Molo tasudukiti pangatusion ni tulang rorobot jala informasi nahu dapat tami memang tulang rorobot ima tulang ni inung niba. Jala sada tulang rorobot do namarhaha maranggi. Alani do sia mulai sorang hita tu pertibion nunga dong be tulang rorobot ta, ima tulang ni inung ta. Alai pangatusion ni tulang rorobot adong do muse di luat na deba tulang roroboti tulang ni inatana ni alap. Tulang ni parsoduk bulut ta. Pemahamanon boi do dibuktihon molo piga ulaon terlebih di ulaon pesta ujuk na jut-jutan tulang roroboti ima tulang ni inata na nialap. Jala molo tasudikiti muse di ise do muse tulang mangihut, beberapa pustaha manang informasi nahu dapat tami tulang mangihutun dang ditada di luat nadeba ise tulang mangihut. Ale molo di samosir do hami sebagai prasamosir molo tulang mangihuti ima tulang na didapot gaya mangihut dung mangalap buriba. Ale nggo tulang rorobot ima tulang ni inung niba. Pangatusionon kita bisa diskusikan alai datang gabe marsuali hita marbadai hita alanion. Napatuluhon hula-hula anak Majai. Dos don tu hula-hula naposo manang hula-hula persiat molo nahu atu sihami jala nahu dapat tami parbinotoan sian akana tua-tua mulai dokon hula-hula anak Majai ima hula-hula ni haha anggi niba. Hula-hula ni anak ni haha anggi niba. Manang bui dohonon hula-hula anak ni hula-hula persiat ni haha anggi niba. Ala dang tiga hula-hula naposo di iba. Itu pangatusiat dihami jala dak tiga godang, dak tiga luat mamake hula-hula persiaton.
manang hula-hula anak majai. Molo hula-hula poso, dosde dohot hula-hula persiat. Manang hula-hula pangalapa boru. Namangihut isedo hula-hula simajukot. Memang go hula-hula simajukot, ima hula-hula ni pahopu bawa sianiba. Dang piga adong hula-hula simajukot, berarti molo hula-hula simajukot marnini nama iba ngamanguli mangalap boru pahopu sian anak diba. Ima pangatusion, jadi tarsingot tu hula-hula anak majai, baik kamu jo hatorangan na asa taba parmindotoan. Tarsingot tu hula tulang robot do tulang mangihut. Memang perdebatan teruson. Jala di Medan tulang roboti naungi somalhon hampir sude marga mangulahoni ima tulang ni inata dang tulang ni omak niba. Horas mah baik kamu jo pada bokmu namang asa lam taba parminotoan ni akadongan naposo nang dihita pe asa unang gabe adong parbola-bola tad dihita. Horas babang sabatak mulai tema dihita mulai tenang dituhata. Horas bangsa Batak.